אוי רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אברהם ישעי'. די יצר הרע אין מיר, אוי טאטע וואס זאל איך טון, די יצר הרע ברענט אין מיר, טאטע וואס זאל איך טון, אוי נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר, אוי נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. שטיקל חיי מוהר"ן. סימן תנ"ג. א מורא'דיגע חיזוק פאר יעדן איינעם. סימן תנ"ג. אמר, דער רבי האט געזאגט, כמו שאתם רואים אותי, אזוי ווי עטס קוקטס אויף מיר. וואס הייסט אזוי ווי עטס קוקטס אויף מיר? רצוני לומר, געמיינט צו זאגן שבוודאי אתם מחזיקים אותי לצדיק גמור. די אלע מענטשן וואס זענען דארט געזעצן ביים רעבן, וואס האבן אויסגעהערט דעם רעבנ'ס שמועס, האבן דאך אוודאי געהאלטן אז דער רבי איז א גרויסער צדיק, א צדיק גמור. און אזוי ווי עטס קוקטס אויף מיר, זאלט עטס וויסן, אף על פי כן, אף על פי כן, אם הייתי עובר חס ושלום עבירה גדולה ביותר, אויב וואלט איך ווען יעצט עובר געווען זייער זייער א גרויסע עבירה, אף על פי כן, מיט דעם אלעם, לא היתה העבירה משלכת אותי כלל, וואלט מיך די עבירה בכלל נישט געבאדערט, ס'וואלט מיך בכלל נישט אראפגעווארפן, רק הייתי אחר העבירה איש כשר כמו קודם, איך וואלט איך וואלט ווען געווען נאך די עבירה אזא ערליכע איד אזוי ווי איך בין יעצט, אזוי ווי יעצט קוקטס מיך אן אזוי ווי איך בין א צדיק גמור, אזוי וואלט איך געווען נאך די גרויסע גרויסע עבירה אויכעט, נאר וואס דען, רק אחר כך הייתי עושה תשובה, נאר וואס דען איך וואלט תשובה געטון. און ר' נתן האט זייער ליב געהאט די שיחה האט ער עס איבערגעשריבן אין אידיש, אט ווי איר קוקט אויף מיר, אט ווי איר זעט מיר, איך זאל חס ושלום עובר זיין די גרעסטע עבירה, וואלט דאס מיך גארנישט אראפגעווארפן, איך וואלט נאכדעם געווען אזוי א ערליכע איד ווי פריער, דערנאך וואלט איך תשובה געטון. ווייל דער רבי האט געזאגט, דאס וואס די יצר הרע ברענגט אריין אין א מענטש נסיונות און ער ווארפט אים אריין אין א עבירה, איז נישט ווייל ער דארף די עבירה אליינס. דאס וואס די יצר הרע ווארפט אריין א מענטש אין עבירה איז ער וויל די תוצאה פון די עבירה, די זאך וואס קומט ארויס נאכדעם. ער ווייסט דאך אז מען קען תשובה טון, די יצר הרע ווייסט דען נישט אז איך איך ארבעט א גאנץ יאר און איך ווארף אריין מענטשן אין עבירות נאכדעם קומט יום כיפור און מען איז מוחל אלע עבירות און מען טוט תשובה, אדער א מענטש ווארט נישט אויף יום כיפור, א מענטש איז זיך מתוודה פאר די אייבערשטער און זאגט פארן אייבערשטן איך האב געזינדיגט, זיי מיר מוחל, וואס איז די גאנצע מטרה פארוואס ער מאכט א מענטש זינדיגן? האט דער רבי געזאגט ער דארף נישט די עבירה, ער דארף די צובראכנקייט פון די עבירה. אז נאכדעם זאלסטו זיין ביי דיר צובראכן, שוין, איך בין שוין דערנאך, איך בין שוין פארפאלן, פון מיר וועט שוין גארנישט זיין, ווער דארף מיך, ווער דארף מיין תפילין, וואס וועט שוין זיין כ'וועל לייגן תפילין, איך בין סיי ווי גארנישט ווערד, איך איך זינדיג סיי ווי, איך בין סיי ווי סיי א שמוציגער בחור, איך בין סיי ווי סיי א אראפגעקוקטער בחור, און איך איך קען מיך סיי ווי נישט איינהאלטן פון עבירות, און איך זינדיג יעדן טאג, און פארוואס דארף מען מיך, און ווער, וואס וועט שוין זיין כ'וועל דאווענען שחרית מיט מנין, און וואס וועט שוין זיין אז איך וועל דאווענען א מנחה, איך האב נעכטן נישט געדאווענט, איך וועל מארגן נישט דאווענען. דאס איז די גאנצע ציל פארוואס די יצר הרע ווארפט אראפ א מענטש, נישט ווייל ער דארף די עבירה. האט דער רבי געזאגט, עטס קוקטס מיך אן, וואסערע גרויסע צדיק עטס האלטס פון מיך, אזוי וואלט איך געווען נאכדעם אויב וואלט איך ווען געטון די גרעסטע עבירה, איך וואלט תשובה געטון, איך וואלט ווייטער געווען א ערליכע איד, ס'וואלט מיר נישט געבאדערט. די גאנצע זאך וואס די יצר הרע ווארפט אראפ בחורים און איז זיי מכשיל מיט נאך א עבירה און נאך א פראבלעם און נאך א זאך און דא פארפעלט ער א תפילין און דא פארפעל איך א שבת דא פארפעל איך דא האב איך פארגעסן צו דאווענען מעריב דא האלט איך נישט ביים דאווענען קיין מעריב דא ליין איך נישט קיין קרישמע צופרי. אדער דא נעבעך בין איך אראפגעפאלן אין שלעכטע חברים און זיי ווייזן מיר שמוציגע movies, שמוציגע ווידיאוס, וואס איך גיי, איך ווער אינגאנצן פארשמירט דורך דעם און איך פארגעס פון די אייבערשטער, איז נאר ווייל ער וויל דיך צוברעכן. טאר מען נישט ווערן צובראכן, א מענטש דארף וויסן אז ס'העלפט תשובה, און דער אייבערשטער ווארט אז א מענטש זאל רעדן צו אים, און ס'איז נישט דא אזא זאך אז איך בין שוין פארפאלן, ס'איז נישט דא אזא זאך אז איך בין שוין פארלוירן, נישט דא אזא זאך אין די וועלט אז איינער זאל דיר קומען זאגן, דו ווייסט, דו האסט געטון דאס און דאס, דו ביסט שוין פארפאלן, מען קען דיר שוין נישט העלפן, נישט דא אזא זאך, דער רבי האט געשריגן אין שום ייאוש בעולם כלל, ס'איז נישט דא אזא זאך ווי ייאוש. זאגט מען, איך קען פון יעצט אנהייבן נאכאמאל א נייע לעבן, איך הייב יעצט אן פון יעצט, איך זאג פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, איך האב געטון דאס און דאס, און האב רחמנות אויף מיר, איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל נישט זינדיגן, איך האב אין מיר א יצר הרע, יצר הרע מאכט מיך קראנק, ער מאכט מיך משוגע, ס'ברענט אין מיר אלע תאוות, ס'ברענט אין מיר אלע שגעונות, אלע מיני זאכן, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך וויל זיין א ערליכע איד, א מענטש זאגט עס ארויס, ווערט ער א ניי געבוירענער מענטש, דאס איז די מורא'דיגע מעלה ווען א מענטש געוויינט זיך צו צו רעדן צו די אייבערשטער, מען האט נישט קיין השגה וואס דאס הייסט רעדן צו די אייבערשטער, ס'איז נישט דא קיין גרעסערע זאך פון דעם.